lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ki dkhot ka KSU ynne da wah wei rah banner ki ha kiwa boon ki bynta nadooh na Umiam hadooh ha Shillong, kam u pdiang sñiawbha ya u Home Minister ka ri u Amit Shah, uwa da wan cha Shillong ynne yow chimbynta ha ka yalang ka North Eastern Council. Ha kini ki banner da thoh ya kiwa boon ki dawa nadooh ka ILP, i pyrchah i tih uranium, i booh bhah khreh hapoh ka NEIGRIHMS neibynta ki tre chrong ka jylla, wei wow pynpait noh ya u pud hapyrdi ka Meghalaya wa Assam. Ha Umiam da yoo ya ki pulit kiwa da wan wow kylli lada yoh bor ka seiñ wow pynman ya i khih, heiwa da jubab wa da wan ki deiwa jai jai. Kamtæ ki pulit da ong kiwa da pynthut ini ya i lai i wan, heiwa ki dkhot ka seiñ da ong ki wow kyrïah. Neiliang ki pulit da pynkhreh ki ya chiboon wow e yada ya u Amit Shah heini i por wa em ha Shillong, heiwa da emlang leh wa ki bru ka Central Reserve Police Force. No, no, there is no permission, no permission. Yes, tell me, give me permission. Did you take permission for the protest? Yeah, that's what. Did you take, no, no, no. That's what I'm telling you. Please don't obstruct. We are doing duty here. No, no, this is not the way. Please, please remove. Please remove. Yeah, yeah, please remove, please remove. Yeah, get it removed. Please, it's not right now. Take it, take it. No, no, no. Now you do it. If you don't do, then we have to. Yeah, please, please, please. See, I cannot wait so long. Please. We'll remove, sir. We'll remove. Remove, remove, remove. Now, now. We just want to express our view. That's all, sir. It's not that we will create a problem. Hello. It's just a peaceful protest only. Hello. Yes, yes, yes. या, हाँ, इस तरफ में आ जाओ तो ये थोड़ा फोर्स लेके आ जाओ। यहाँ पे ये प्रोटेस्ट कर रहे थे ये लोग। RPF का प्रोटेस्ट कर रहा है यहाँ पे ये। RPF रे। RPF। KSU।